Шумбрат уледе, ялгат! Здравствуйте, друзья! Таго мейсь монень неяви. Сёрмадодо маряви, а маряви. Здравствуйте, друзья! И мы начинаем наши воскресные разговоры. Последняя передача, последнюю передачу посмотрела в 2-3 раза больше людей, чем обычно. Поэтому, видимо, наверное, мы нашли правильный формат, когда мы говорим на русском, а то потом переводим это на эрзянский. Есть возможность заодно и проверить свои знания эрзянского языка. Пожалуйста, напишите, слышно меня или нет. Я просто не вижу, чтобы мигала вот эта зеленые лампочки, чтобы мигали. Сегодня мы говорим о следующем. В анонсе вы видели, мы говорим на эрзянском, на русском, потом дублируем на эрзянском. Сначала мы поговорим о выражении чувства. Почему? Недавно я разговаривал с эрзянином одним, и он использовал такие слова: обидявинь, радувинь, и еще какой-то забыл. Потом мы подумаем, как сказать по-эрзянски «свобода», и что мы обнаружили, когда это слово нашли в словаре Паасонена. Вот. Это будет очень интересно. Потом мы обязательно поговорим о том, в чем обвиняют уважаемого Нуянь Видяза и других эрзян, суд над которыми должен состояться, планируется состояться вот на этой неделе. Поговорим про эрзянский этикет и сделаем небольшое предложение. Вот. И теперь мы попробуем это все повторить на эрзянском. Ялгат. Меельце минек нолдавксонть ванызь кавто-колмо кирда, седе ламо ваныцят, кунсолыцят. Секс минь сынек мельс, паряк, минь муинек те вана лувонть-коенть, конань кувалт, конань коряс эряви ютавтомс минек таргочинь кортамотнень. Течи минь кортатано мельтнеде, ёжотнеде, мейсь мон а умок кортынь эрзя марто, кона кортамсто путсь кортамозонзо рузонь валт, вана истят русизмат: обидявинь, а радувинь. Течи минь ёвтатано, кода алкукс, кода видестэ эряви эрзякс неть валтнэнь эрьва кодат ёжо, мельть ёжотнеде ёвтамс. Теде башка, минь ёвтнетяно, кода минь муинек, кода карми эрзякс свобода валось, минь тонадынек кортамо олячи, минь муинек лия вал Паасоненэнь валксонть. Сонзэ вешнемстэ минь муинек истямо вал юр, эрь, кортатано, косто те саевсь вал юрось. Мейле минь ёвтнетяно, кортатано седе, мейсэ чумовтыть мельвановикс Видя, Нуяз Видян, Видя, Нуянь Видязонь, кода лия эрзятненьгак, те вана те таргостонть, сыть таргостонть анокстави суд, те виде куротсо, виде, виде, виде чиденть кортамось арась, ну, истямо пурнави суд те рузкс, аволь, аволь судо, не нос. Мейле кортатано эрзянь этикеттэнть, ули минек тосо вейке тердема. Ушодтано седе тов рузокс, седе тов рузокс, а мейле карман ультеме эрзякс. Сначала мы говорим о том, вот о чувствах. К сожалению, мы очень часто используем русизмы. Вот я буду говорить на русском, а попробуйте вы про себя сказать, как вы это говорите на эрзянском. Например, безразличие. А, я сразу сошлюсь на авторитет. Вот у меня есть картинки такие. Эти картинки я взял ВКонтакте из от Ольги Богдановой. Спасибо большое. Итак, безразличие. Вы думаете, как по-эрзянски, а потом я говорю. Безразличие. Мелень я а явома. Мелень а явома. Вина. Чумочи. Нолдык чумом. Нолдык чумочим. Отпусти мою вину. Но это немножко калька, потому что раньше эрзяне говорили обычно кежть иля кирде или кежть кирде. Не держи на меня зла. Восхищение на эрзянском языке будет мельспаросо аштема. Мельспаросо аштема. Мон мельспаросо аштян эйстэть. Я восхищен тобою. Слово гордость на эрзянском языке тоже есть. На эрзянском языке есть все слова практически, только мы их немножко забыли, и наша задача их восстановить. Гордость на эрзянском каштанчи. Каштанчи. Мон каштанчисэ эрзянь раськеденть. Я горжусь эрзянским народом. А вот грусть, я думаю, что многие знают, это нусмакадо, нусмакадома. Нусмакадома. Ну, нусманя седе чаще встречаются. Нусманя чись, грустный день, нусманя ломанесь, грустный человек, мон нусмакадынь, я огорчился. А зависть, говорят одним словом, сиядома, и говорят, вот написано сельмень сявадома. Ну, это часто бывает у эрзян на разных территориях, сиядома, сявадома. Мы знаем, что в эрзянском языке есть 5 диалектов, но это не тема сегодняшнего нашего разговора. Стыдливость на эрзянском будет, стыдливость будет виздемачи. Азё, подойди вот к тем людям, азё мольть ломатнень. Мон виздян, я стыжусь, я стесняюсь, то же самое, наверное. Злость кеж, скорее всего, это знают все. Кежей ломанесь, кежей кискась, злой человек, злая собака. Очень часто нам в разговоре требуется слово, необходимо слово интерес. Сегодня люди говорят, мне интересно. Это смешно, конечно. Сонензэ интересно. Интересно содамс. Как будет правильно? Мельчи, мельчи. Мельчи содамс, мезе тон сода, мезе тон кортат, мезе тон ёвтат. Мельчисэ ваныя кинонть. Ну, кино не можно переводить. Мельчисэ, интересно посмотрел. Обида, я думаю, больше народу знает. Покордамо, известные слова. Злость, кеж, покордамо. А вот слово отвращение попробуем вспомнить. Попробуйте вспомнить сами отвращение. Итак, отвращение это будет нулгодема. Радость, радость кенярдома. Это чаще встречается, я думаю, что это все знают. Мучение на эрзянском будет майсемачи. Майсемачи. Майсян стоман. То есть мучаюсь, переживаю. Пелема, мон пелян. Ой, пелема, сказал на эрзянском. Боязнь это будет пелема, и страх это тоже, наверное, будет пелема. Я не нашел отдельно это слово. Теперь очень часто нам нужно слово удивление. На эрзянском правильно сказать, говорят так: Ай, дивазевинь кода, дивазевинь, это удивиться, это русизм. На эрзянском лучше сказать абунгадынь, истямо абунгадома. И почтение это мельванома, мельвановикс ваныця, почтенный, почтенный зритель, слушатель. Мы не будем эту часть повторять на эрзянском, потому что, ну, понятно, что это будет то же самое, ну, почти то же самое. Не будем терять время, мы говорим уже 8 минут, а нам еще есть о чем поговорить. Я сейчас посмотрю. Мария и не, слышно и видно. Сюконятано, лездамонть кисэ. Кортатано седе тов. Мы говорим дальше. Мы, эрзяне, говорят, слово «свобода» в переводе как «олячи» или «оля». Но понятно, что «олячи», «оля» – это калька с русского «воля», или там, со славянского «воля». И вот совершенно случайно мы нашли слово в словаре Паасонена. Кто, если кто не знает или не имеет этот словарь, вы напишите нам. Это в Word, там около 5 мегабайт, словарь. Ну, мы не знаем, сколько там слов, именно слов, которые переведены. Но там интересно искать. Там есть на эрзянском, на мокшанском, написано, правда, латиницей, и там есть перевод, и есть примеры использования. И мы нашли слово «свобода», и слово «свобода» на эрзянском, кроме олячи, еще говорят «эрке». Эрке еще говорят «озеро». Но так бывает. Коса – это и речная коса, и за спиной коса, и косить коса. Вот. Эрки – это свобода. Или эрь, говорят, свобода. Так вот, когда мы... Кстати, эрки, скорее всего, тоже взято, ну, не сказать, что не эрзянский, может, эрзяне от нас взяли, но тюрки тоже очень похоже говорят ирек, ирек, эрки, ирек. Это тоже свобода. У них, у тюрков еще есть азатлык свобода, но ирек тоже свобода. И еще это слово похоже, свобода у нашего братского народа, у удмуртов. На удмуртском свобода будет эрик, тоже похоже. Эрки, эрик, ирек. Ну, ну когда-то давно, там с 8 по 13 век, вот там недалеко от Эрзянь-Мастор, там была большая страна которую сегодня называют Волжская Булгария, и неудивительно, что слова есть похожие у нас. На эрзянском. Течи эрзятне кортыть свобода валонть, кода ютавтыть эрзякс свобода валонть, кода олячи. Ансяк олячи те неяви эрьвантень, сон саезь славянтнэнь пельде, воля валдонть. Вана минь муинек вал, Паасонен валксонть, зярдо тонть арась истямо валксось сёрмат миненек, тосо улеват паргось невтезь, минь тонеть кучсынек. Минь тонеть кучсынек те валксонть, сон пек вадря, тосо пек ламо валт, 5 мегабайт, сынь эрзякс, мокшокс, тосо човорязь, латинэнь тешксэ, тосо ули ютавтома, кода сон ютавтови, тосо теде башка улить тосо эрьва кодат валсюлмавкст, невтемат, кода истя кортасть, мезе мерсть. Вана эрзякс свобода карми эрьке. Эрьке, эрьке теде башка ули, ну, эрьке, кона тосо, тосо лей чиресэ косояк кадовсь, а ули сёлмо, сёлмо те пруд, а вана эрьке. Невтемакс ёвтазь Паасоненсэ, саизь олянок эрькенек, олянок эрькенек. Эрзятнень те пек сеедьстэ, атянок бабанок, тетянзо аванзо, саизь олянок эрькенек. Истя те валось ули тюркань раськетненьгак. Ирек, те татартнэнь, башкортнэнь ирек, ули азатлык, ансяк ули иреккак. Теде башка, вана удмуртнэнь ули эрик валост. Ну, то, что Эрики озеро, повторяться не буду, но мы обнаружили, что очень много в эрзянском языке слов, которые, корень которых эрь, эрь, эрь. То есть эрзя, эрямс, жить, эриця, живущий, эряза, подвижный, потом эрькстамс, эрькстамс – это насадить, эрькстамс – насадить. Потом эрьме, эрьме – это имущество, собственность, благосостояние, какое-то добро. Пример. Ламо эрьме вастай теть ускинь. Наверное, это из какой-то песни. Много добра я тебе жена привез. Очень красивые пожелания приведены в словаре Паасонена. Амашты эрьмекс аразо. Вот это не дословный перевод, но это переводится как «пусть это превратится в нескончаемое процветание». То есть амаштикс, не убавляющееся. Или там макст велеме сядоне, рашти кильдеметь, амаштикс эрьме. Ну, рашти кильдеметь, это то, что запрягалось как условно. Сейчас это не трудно, это трудно переводить, но имеется в виду скот, то есть, да, деревня, увеличение поголовья скота и нескончаемое процветание. Эрьме паро – это собственность, сови эрьме – это то, что приводит, там, может быть, доход, какая-то выгода. Максадо шачи сюро, сови эрьме, улезэ мейсэ лемень кундамс. Очень красивое пожелание. Дайте растущие зерна, доходы в богатстве, пусть будет чем почесть нашу память. Отсюда слово эрьме и слово эрьме, зажиточный, богатый. Но кроме этого, интересно, эрьме использовалось еще как есть, имеется. Имеется. Эрьме кудом. Это можно понять тоже как есть, у меня есть дом. Кроме эрьме, эрть тоже используется как, уже как имеются. Эрть. Эрть скалон. У меня есть корова. Или, например, отсюда уже идет дальше там эрмиль было или были, имелось. Эрмильть были, имелись. Сонзэ эрьма мезе симемс. У него есть что пить. И последнее слово, предпоследнее слово, которое мы сейчас вспомним, это эрть. Эрть еще используется как место жительства. Место жительства, то есть вот где ты живешь. Отсюда вот приглашали, когда молодую жить к старшему, я понимаю, там, какому-то хозяину жены, или я не знаю, как это понять, но приглашали к новому месту жительства. Аштомо юртонь эртень кирди, ульть одюсо эриця юртонь эртень кирдиця. Мы пригласили тебя жить, вот сюда, здесь хозяйка. Ну, еще одно слово, которое нам пригодится потом, это азик. Азик. Вот что такое азик? Попробуйте написать. Извините, я должен посмотреть, что написали. Привет своим, я знаю, древний. Так, понятно. Трещит звук. Ну, я ничем не могу помочь, может быть, плохие наушники просто. Ну, на следующую передачу возьмем другие. Так вот, слово азик, что это такое? Я намекну. Азик, мы говорим на эрзянском слово паряк. Паряк касы, паряк шачи, может вырастет, наверное, вырастет. Паряк используется только когда разговор о чем-то хорошем, о светлом. Нельзя говорить паряк кулы, может умрет. Паряк – это там в корне слово паро, паро до кортамо, разговор про хорошее. Паряк урьвакстан, может быть, женюсь. Паряк ярмакон улить, может быть, будут у меня деньги. А вот просто может быть, это вот как раз вот это слово азик, азик, азик. Азик кулантедиве, может, помру в этом году, наверное. Это же слово, немножко измененное в разных местах, говорили азка, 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 может быть. Аська вандысы, аська вандысы. А вот паряк как раз, это тоже может быть, но вероятно, пожалуй, но это говорится, когда разговор идет про хорошее. Теперь мы это попробуем все повторить на эрзянском. А кто уже прослушал на русском, легче будет понять, о чем речь. Течи эрзятне кортыть олячи валонтень, свобода валонть, ютавтыть кода олячи. Ансяк те саезь славянонь раськетнень пельде, вана Паасонинэнь валсонть сокорязь, минь муинек вал, кона ютавтови, кона вал, кона эрзякс, рузокс ютавтови кода свобода. Те валось эрьке, эрьке валось. Тосо улить невтемат, сайсь олянок эрькенек, саизь олянок эрькенек, забрали у нас волю, свободу. Те валось, тень лангс молиця валось ули тюркатнень, тюркатненьгак, те ирек, теде башка ули азатлык, свобода, ансяк иреккак свобода тюркатнень, а вана удмуртнэнь ули эрик валось, свобода. Сон те валось моли эрьке валонть лангс, те аволь сёлт, те таго мезе леенть чиресэ, эрьке, те свобода. Неть валтнэнь ваномсто минь неинек ламо валт юровтозь, вана те валонь ундоксонть эрь, эрь, эрьть. Мезе те истямось, эряви вешнемс, мон а содан, эрьке, эрькине, это озеро, озерцо, теде башка улить валт эряза, эриця, эрзя. Вот та-кода муемс эряви. Зярдо тон содат истят валт эрь юронть марто, сёрмады миненек, тосо паргонть ули адресэзэ. Теске валось эрьме, те ули паро, ломаненть ули парозо, имущество, собственность, всё добро. Но лиясто эрьме эрямояк мерить, эрьмезэ кувака, лиясто истяк кортыть. Эрьме те благосостояние. Уш ламо эрьме вастай теть ускинь, ламо ули паро пола теть ускинь, тонеть, эрзятне кортасть. А машты эрьмекс аразо, а маштоволь, зярдояк а маштоволь тонть ули парот, валось ульнесь. Мейле макст веленень сяд, велине сядоне рашти кильдеметь, а маштикс эрьме, а маштикс эрьме, нескончаемое богатство, дай деревне увеличение поголовья скота и нескончаемое богатство процветания. Ялгат, эрзянь келесь пек, пек сюпав, вана зярдо тон валсот арась Паасонинэнь, сёрмадт миненек, минь тонеть кучсынек. Сон аламодо покш, тосо 5 мегабайт, ансяк минь кучсынек. Те валдонть моли эрьмев, сюпав, зажиточный рузокс. Ансяк теде башка эрьме путыть тевс, кода ули, есть. Монь эрьме скалом. Монь скал. Эрьме, эрьме, так ули. А теде башка вал, те те эрямо тарка, те веледяк эрямо тарка, те таго буйденть эрямо тарка. Паасонин Тердилизь Юртавантень пшкалить. А, те Юртавантень пшкадить. Юртава, те, ну, кудонь паз, там, а вана те таркань паз. Тердилизь эрямо аштеме, приглашаем сон тесэ минек юртонь. Теде башка мы те чорт ёвтано вейке вал, конась минек карми эрявомо, минь теде башка кортано бути, бути те рузонь валось, может быть, азик, те может быть. Азик минек памятятне а может быть. Ансяк паряк корты пансь орманть, а корты кулан, лаян, ёман. Ломань Какое село Гремячка ищет? Где это село Мордовия, я не знаю. Но если кто-то знает, напишите, пожалуйста, человеку. Говоря дальше, есть такое предложение. Вот у были свои этикеты, ну, то есть правила, не знаю, может быть, они были у других народов, но из того, что я слышал, я написал некоторые примеры. Ну, например, нет, не глушат. Я сейчас попробую.